Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Tengiring beriuk-riuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan care tengiring beriuk-riuk ucapan kalimah Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-riuk berselawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah zikir Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq pengiring saq biase, tengiring beriuk-riuk, sambung ate angen julu ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadu zikir Allah, Allah, Allah. Eleq ati atau eleq angen pelungguh tetiang masing-masing. Saq bace kedue kalimah syahadat niki ndeq napaq sekedar ucapan lisan doang. Ndeq napaq sekedar ucapan apurayan biwih doang. Laguq niki adalah keyakinan, penyeduq saq kuat, penyeduq saq mantep eleq ati pelungguh tetiang niki. Ie muq tebani sebut, "Asyhadu an la ilaha illallah." Ie tetu-tetu ati pelungguh tetiang niki nyeduq, tetu-tetu ati pelungguh tetiang niki yakin ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berdasarkan penyeduq ati pelungguh tetiang saq kuat, saq mantep ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, ie lah sebut kadu lisan niki, "Asyhadu an la ilaha illallah." Makne niki, aku tetu-tetu yakin, aku tetu-tetu nyeduq, aku tetu-tetu percaye bahwa ndeq naraq Tuhan selain isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian pelungguh tetiang ucapan, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Niki pun berdasarkan keyakinan atau penyeduq ati pelungguh tetiang niki ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ciptaan Nabi pelungguh tetiang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jari salah sopoq rasul utusan Allah. Kemudian beliau nike adalah bagian langan hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ie tetu-tetu nyeduq, tetu-tetu percaye, tetu-tetu yakin ati pelungguh titiang niki bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nike adalah hamba Allah. Beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah rasul utusan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ye buq tebani sebut, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nah, jari ucapan lisan pelungguh titiang niki atau ampure saq sebut isiq biwih niki, yah tebuktian napi saq seduq, napi saq yakini, napi saq wah nerasaq isiq ati pelungguh titiang niki. Sengaq rukun Islam saq pertame nike adalah due kalimah syahadat. Berarti due kalimah syahadat nike adalah ye jari pondasi, ye jari dasar. Sehingge sembahyang atau solat fardu saq pelungguh titiang gaweq saq lime kali dalem sejelo sekelem, kemudian zakat saq pelungguh titiang sugelan, kemudian puase saq pelungguh titiang gaweq setiap dateng bulan Ramadan, maupun haji umrah saq pelungguh titiang gaweq bagi pelungguh titiang saq mampu, nike harus berdiri eleq atas due kalimah syahadat nike. Sengaq ye dasar. Nah, saq paling utame, paling penting yaq teperkuat juluq nike adalah due kalimah syahadat nike. Sengaq ye taoq yaq nganjeng amal-amal atau pegawean-pegawean solah saq pelungguh titiang gaweq dalem idup saq bilang jelo nike. Nah, yelah buq setiap malem Selase, tiang selalu ketenaq pelungguh de sami, tengiring beriuk-riuk idepan ati niki. Ati saq berzikir, Allah, Allah, Allah. Adeq tetu-tetu sadar. Adeq tetu-tetu rasai bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, ye tetu-tetu rapet. Sampun tiang bahas eleq malem Selase saq julu nike. Semame neparan terapet, senine neparan terapet, ndeq taoq ngisiq senine nike napi angen. Ndeq taoq ngisiq semame nike napi angen. Laguq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie wikanang, ie taoq. Niki bukti bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sanget isiq ngerapet ojok pelungguh titiang niki. Senine ndeq taoq piran tiaq dingin, piran tiaq mati, pire bulu tepoteq, piran yaq poteq bulu, ndeq taoq siq senine, ndeq taoq siq semame. Timaq teparan diriq terapet kance senine, timaq teparan diriq terapet kance semame. Laguq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie wikanang doang. Piran tiaq sakit, piran tiaq sehat, piran tiaq poteq bulu, pire bulu tepoteq. Ie wikanang doang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki isiq rapet Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok pelungguh titiang niki. Diriq niki paran diriq terapet kance diriq. Misal tiang sarte paran diriq terapet kance diriq saq aran sarte niki ndeq masih ndeq bukti. Ndeq ketaoq isiq tiang ape yaq impi bareh, napi yaq impi bareh ndeq ketaoq. Laguq lamun isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie wikanang, ie taoq napi yaq impi bareh. Nah, buq segerah saq santer isiq nerapet, saq sanget isiq nerapet nike pelungguh titiang yaq lupaqan maraq nike. Nah, inilah buq tiang iring pelungguh de sami, tengiring terus-menerus berajar, tengiring terus-menerus berlatih, inget saq sanget isiq nerapet nike. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Baik nike melalui zikir ati, baik nike melalui zikir napas, maupun melalui zikir jantung. Ye langan tiang iring beriuk-riuk berajah inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala bermanik, "Wa kana Allahu bikulli syai'in muhita." Bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala meliputi segala sesuatu. Selapuq lakih teliputi isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk diri pelungguh de tiang niki teliputi isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie buq ketao ngeraos, ie buq ketao ngempuq, tao nyerioq, tao bedemakang, tao bekelampang. Sengaq saq teliputi isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie niki perlu tiaq guneang sebagian waktu tiaq momot. Momot bae terasai Allah saq liputi pelungguh de tiang niki. Saq aran meliputi niki maraq misal tiang regem percek niki maraq niki lah saq aran teliputi. Adin telang idap ite saq teliputi, saq pedas leq ie kena Allah saq meliputi, ie buq tebeli kena Allahu Akbar. Allah Maha Besar, Allah ndeq terhingge, Allah ndeq terbates. Segerah Allah saq Maha Besar, yaq tetutup isiq pelungguh de tiang jari makhluk saq kodeq, laguq niki urusan rase, urusan ati, urusan keyakinan. Ie buq temele momot, bae. Saq dait rasai Allah Subhanahu wa Ta'ala saq liputi pelungguh de tiang niki, nah, ie lah buq tesebut Allah, Allah, Allah. Sebenarne ie buq tebeli kena asyhadu an la ilaha illallah. Ie langsot lalo isiq nyate. Ie langsot isiq pedas. Leq dalem rase kesadaran pelungguh de tiang niki bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala niki ie liputi pelungguh de tiang niki, ie liputi selapuq makhluk, ndeq naraq ndeq teliputi isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Leq mbe pun juaq taoq, ndeq tuaq tebilin isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie lah yaq fungsian keyakinan pelungguh de tiang niki. Yaq temantepan penyeduq pelungguh de tiang niki. Nah, buq dendeq tebait yaq abot-abot, sengaq saq bicaraq leq majelis zikir An-Nur niki adalah ilmu pegawean, ndeq napaq ilmu raos. Napi pun saq dengah leq deriki, ie tedateng bale, tegaweq. Mbe saq engkah tekican kemampuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mane-mane tegaweq sendeq teman tindoq sampe deket ideman. Tetu-tetu entan sadari rasai Allah saq Maha Meliputi, pokok ndaq bayangan ruen, kedu keyakinan, yakin bahwa Allah Ie Maha Meliputi, termasuk pelungguh de tiang teliputi isiq Allah. Demen tuaq sadari rasai Allah saq Maha Meliputi nike, buq berzikir. Baik nike yaq kedu zikir ati, Allah, Allah. Atau yaq kedu zikir napas, yen tame napas Allah, sugul napas Allah. Atau yaq kedu zikir jantung, Allah, Allah, Allah. Nah, niki ndaq ndeq perajahan. Ndaq sekedar piaq dengah leq deriki doang. Buq demen tedateng bale, buq telat. Ndeq tuah endeng, ndeq tuah indeng, ape lagi piaq gaweq. Harepan tiang pelungguh de niki adeq saq kene ketuju bae eraq sewah tematik, ketuju kegaweq, ketuju keamalan. Ndaq tebait yaq kene kedi. Mangkin toq tetalet jagung, karena isiq panas, buq ndeq entiwoq, araq kesempatan tiaq nalet lemaq malik leq taun mudi. Laguq lamun tekuber taoq salaq jari, berembe tadah tulak meriri malik, ndeq naraq tadah. Tinggal tiaq tersiksa doang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkaq mangkin tengiring beriuk-riuk letih. Saq telu perkare baruq nike. Zikir ate, zikir napas, zikir jantung, laguq dengan cetan ate tetu-tetu rasai, sadari, nikmati julu Allah Subhanahu wa Ta'ala saq liputi segale sesuatu, termasuk pelungguh tetiang niki teliputi isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaq kadu keyakinan doang niki. Yaq tetu-tetu be nyadu-nyadu leq ate bahwa pelungguh tetiang teliputi isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala urat belung niki para rapet kance belung, ie rapetan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buq tetu-tetu entan nyadu. Nah, buktian diriq saq nyadu nike buq sebut Allah, Allah, Allah. Nah, niki latih sampai ketideman. Nah, demen tuaq ketideman niki, bundaq ndeq berindeng seberembean toq tekican ngase isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasti tekican ngase, diriq ngase melet meneq. Buq indeng nembe lain angen, demen tuaq ngase pertame niki. Lamun Allah penindoq, pasti Allah lain angen, demen tuaq ngase niki. Seberembean pun tiaq tepiaq ngase isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasti Allah lain angen langsung. Lamun Allah isiq tezikir sendeq teman tindoq maraq nike. Terus latih niki, adin pelungguh tetiang niki tekican kebiasaan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ie care tegawe ilmu ati niki. Harus tegenem-genem latihan, genem-genem praktek. Ie sebenar hakikat langan mengucap due kalimat syahadat niki. Adeq tetu-tetu sadari, tetu-tetu rasai, tetu-tetu nikmati Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sanget isiq nerapet nike. Nah, kemudian pelungguh tetiang ucapan wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tetu-tetu tenyadu yakin percaya ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa beliau nike adalah hamba Allah. Beliau nike adalah Rasul Allah. Teturunan ojok dunie niki jari contoh taoq tiaq minton bagi pelungguh tetiang saq jari umat Islam niki. Beliau saq teutus isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, jauqan pelungguh tetiang niki agame Islam, saq jari agame pelungguh tetiang niki. Nah, kemudian segale sesuatu saq pelungguh tetiang gawe, baik nike leq dalem berembe tekad waktu ucapan due kalimat syahadat, berembe care sembahyang, bezakat, puase, haji, beliau sendiri saq ajah pelungguh tetiang saq jari umat Islam niki, kemudian teterusan isiq para sahabat, para tabi'in, para ulama, para guru-guru pelungguh tetiang niki. Nah, sehingge leq dalem pelungguh tetiang saq perapet diriq atau leq dalem pelungguh tetiang saq rasai, sadari, nikmati Allah Subhanahu wa Ta'ala saq maha rapet nike. Tepiaqan telah tate care leq dalem agame pelungguh tetiang niki, agame Islam niki. Berembe care tiaq kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala niki araq leq dalem ilmu usuluddin. Kemudian berembe care tiaq beribadah sembah Allah Subhanahu wa Ta'ala niki araq leq dalem ilmu fikih. Kemudian berembe care tiaq teriri ati, berembe care tiaq teh leq ati niki saq jari yaq sedaq-sedaq pahale ibadah niki. Niki araq leq dalem ilmu tasawuf. Sehingge kewajibanlah pelungguh tetiang saq jari umat Islam niki guru ilmu saq telu niki. Ilmu usuluddin, care kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu fikih, tate care beribadah sembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ilmu tasawuf, adeq taoq napi saq jari sedaq-sedaq pahale ibadah pelungguh tetiang niki. Nah, niki saq pelungguh tetiang teajah isiq Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, melalui pewaris beliau, para ulama, para tuan guru, para ustad atau para guru-guru pelungguh detiang niki. Nah, alhamdulillah, pelungguh detiang niki tetep tekican ate angen kekuatan kemampuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq mbe pun taoq naraq pengajian eleq gubuk pelungguh detiang niki, pelungguh desami selalu tehadiri. Nah, nikilah jari bukti bahwa pelungguh desami tetu-tetu amalan kalimah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, jari lamun wah bani sebut wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, berarti niki artin pelungguh detiang niki harus piaq bani belen balik lalu beguru ngaji. Adeq taoq care berembe care adeq kenal Allah, berembe care beribadah, berembe care adeq taoq saq jari sedaq-sedaq pahala ibadah nike. Ie maknen, salah sopoq maknen wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bani tebelen balen lalu hadiri majelis-majelis pengajian, majelis-majelis zikir. Nah, niki alhamdulillah selapuq niki bau isiq pelungguh detiang gaweq, bau isiq pelungguh detiang laksana. Karena pelungguh detiang niki tetunah kangen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq ndeq tetao yaq piaq-piaqan diriq kangen. Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ican pelungguh detiang angen mele gaweq kesolahan. Wa ma tasyauna illa an yasya Allahu Rabbul Alamin. Niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahwa ndeq naraq saq ican pelungguh detiang niki angen atau kemeleq mele gaweq kesolahan atau kebagusan, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ican pelungguh detiang angen kemeleq mele gaweq kesolahan kebagusan niki. Ie kembe buq tekican angen kemeleq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, mele gaweq kesolahan, mele gaweq kebagusan, niki wah buktin Allah Subhanahu wa Ta'ala betunah bekangen eleq pelungguh detiang niki. Syukur-syukur pelungguh detiang tetunah tekangen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki jari tande, jari bukti bahwa eleq dunie pelungguh detiang yaq tekican idup tenang, aman, bahagie. Eleq akhirat pelungguh detiang yaq tekican keselamatan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki wah jari tande lamun wah seneng, cemoh, kelebet, dateng ojok majelis-majelis pengajian, majelis zikir, seneng, demen, kelebet besedekah. Niki tande-tande bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ie tunah kangen pelungguh detiang niki. Silaq lamun wah Allah Subhanahu wa Ta'ala kangen pelungguh detiang niki luar biase. Pasti eleq dunie niki yaq tekican kesenengan, kebahagiaan. Ande yaq tekican cobe isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sendeq teman tekican cobe wah tebeng tejuluq sabar. Tebeng ate saq sabar, sendeq teman dateng cobe. Wah tebeng tejuluq angen saq sabar. Nah, niki entat tetunah tekangen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sendeq teman tebeng musibah, tebeng tejuluq angen saq sabar. Sendeq teman tebeng nikmat, tebeng tejuluq angen saq bersyukur. Tebeng angen syukur juluq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie buq tedatengan nikmat niki. Nah, jari kesimpulan eleq muzakarah saq malem saq mangkin niki, inget-inget saq baruq niki. Due kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Inget-inget saq niki, demen tuaq sebut asyhadu an la ilaha illallah, buq tebani sebut karena pelungguh detiang niki sanget isiq terasai, tetu-tetu tak terasa bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sanget isiq ngerapet ojok pelungguh detiang niki. Bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ie liputi pelungguh detiang niki. Nah, ie bu kedue niki adalah solat lime waktu dalem sejelo sekelem. Sengaq solat niki artin yaq hubungan diriq, yaq sambung diriq. Berembe entan yaq sambung diriq, lem ndeq kenal leq saq nyambung nike. Mbe leq yaq sambung diriq waktu saq solat? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie bu adin tetu-tetu dateng atau hadir leq dalem kesadaran pelungguh tetiang, Allah saq Maha Rapet nike, kemudian tesambung ate, ucapan kance perbuatan ojok Allah saq Maha Rapet niki. Nikilah inti langan solat. Nah, ie bu rukun solat nike taoq leq urutan saq kedue. Adin lempek juluq due kalimat syahadat, adin lempek juluq pengenalan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, bu saq kedue, ie bu mendirikan solat. Nah, niki mudah-mudahan pelungguh tetiang tekijang kekuatan, kemampuan, tekijang hidayah, taufik isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, entan-entan sekediq adin saq tekijang bae bau isiq amalan dalem idup pelungguh tetiang saq bilang jelo. Nah, sekedar niki muzakarah leq malem saq mangkin niki.